Karbi Anglong Autonomous Council pen Hemphu Bongjang aphan karcho. Hanjanglangso along Karbi Inter Sub Association Women Football League kepathu kebiji aphan kachingvai. Adap birta along pen neli birta thanbang Thari Harmony Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Mega Mission Society Chief Minister Samagra Unnayan Yojana pen chotiki arat aphan tractor keronji aphan pura Jakhong 25 arni Karbi Anglong Autonomous Council akeban Secretariat along kethom angdeng District Level Committee amei pado. CEM Tuliram Ronghang pen kecharipon amei along non kevangji Paipai 5 arni Mega Mission Society Chief Minister Samagra Unnayan Yojana avarsai pen chotiki arat aphan tractor keronji aphan lamthe cheparai. Mei along pini an EM, MAC lapen Council kethe keding abangphu bangphi atum chetongdun rinti. Karbi Anglong jasemet Diphu rongsopi along akele aron re ending kepathu lapen touch kepathu kachihung ajok hamphang along tomon langno jabom asonsi theklong. Diphu rongsopi along 12 adim lake Bharat Gas Agency, Karbi Station Petrol Pump, Matipung Tiniali, Joysing Doloi Auditorium Hall, Diphu Siva Hotel Council Counter anung, Lumding Tovar, Kilometer 6, ITI, Chingthur Club, Mentila, Lumding atovar, Ramu Mondir, Kasa Stadium, RCC Bridge lapen Dimapur kedam atovar, Forest asai hem athengno arnivang ending lapen touch haihui kepathu adim lo pusi Nagarik Suraksha Manch atum pinpur alo pen Karbi Anglong Deputy Commissioner aphan than pachini. Prapjin pen lahai ahokhe akam ingkir nangji puta songjap pen ningje. Bokajan Sub Division Hanjanglangso along Paipai 17 arni pen Karbi Anglong Inter Sub Association Women Football League kachepate padoji. Laso apharman Hanjanglangso Sports Association pen Jakhong niphai 25 arni kachesik amei ingni pontanglo pusi Bokajan pen nelitum apherangke Anand Terang KAT News along birta nangpali. Football League kachepate BGbu kachingvai amei along EM barim Jiwan Chandra Pathak, Pratap Ronghang lapen Arya Sangho atum chetongdun rinti. Non malomso apor aphan birta mo ington pon-ik sena. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihina mo pi puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang achor Kache Teronpi hidi sundunsi sok ke-idun abirta ladak KAT News along nangle. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang achor Kache Teronpi hem arlo pen hidi an nangbarsi sok ke-e ajutang mate work culture paklang. Alangli sok ke-e asangpimar atum along chelangdunsi inghan ajo sok edun. Sangpi Teronpi kaningje ateng ke methang akeng along keng charjapji pulote sok ke-edet kali, angton akam ta emethang si klem nangji pusi ningje. Non Hetjong Krusia Uma along kapado 11 angdeng World Karate Federation Youth Cup kachepate along ningkan 12 arta angdeng along rup alek kelongdun Guwahati rongsopi amekar Nogen Bongjang asopo Hemphu Bongjang aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh 2 akerap pajirdun. Non Hetjong Krusia Uma along kepado 11 angdeng World Karate Federation Youth Cup kachepate along ningkan 12 arta angdeng along rup alek kelongdun Guwahati rongsopi amekar Nogen Bongjang asopo Hemphu Bongjang aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh 2 kerap pajirdun. Adap birta abang lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.